Kalau kita dari kelompok 6, kita mau ke kebun apel sama ke Pabrik apel. Ikuti perjalanan kita ya. Kami akan memetik apel. Jenis anak-anak, namanya apel anak ini. Nah, yang warnanya merah, rasanya asam manis kalau yang merah. Jam saja kita hampir mati dan tahu selamatkan aku menyelamatkan. Sekarang aku tahu. Ada yang bisa jawab? Kita produksi apa aja? Keripik apel. Apa ini? Nggak boleh lihat ini ya. Keripik apel. Oke. Jadi di tempat kita sebenarnya kalau keripik itu Guys,